Wau kadi asapunika daging wecanan Ida Sang Hyang Jagat Nata, duk kapan purun piwang Ida Betara Bayu nglantur raris nyapu lumantar sisine ring pamuput raris maurip maurip Ida Sang Bima. Sane nguripang Ida Sang Bima wenten wantah ajin Ida Sang Hyang Bayu. Risampun nglilir tur maning eling malih ring raga, Ida Sang Bima tan lali nyakupang karo kalih tur maning ngaturang sembah panubakti ring Ida Betara. Inggih, inggih, Ratu, Ratu Sang Hyang Bayu, sapunika nang Ratu Sang Hyang Jagat Nata. Aku, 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 sembah titiang, iya, Weruh ring wéda manting Déwa Darma Lumping Citra Puja Déwa Sang Bima. Yén kéné nyiknayang Déwa Pradnyan tur maning bakti ring Sang Rerama Rena, ninin jani patut pirengang cening. Daging wecanan Ida Betara Jagat Nata. Bima Sena. Ida diastun Apané alih cerik? Awan Agung Déwa rauh mai. Kantos mai ka genah idup buka kéné ka suarga loka Déwa ngalih ngrungu padang tirta. Ring wau kadi asapunika daging wecanan Ida Sang Hyang Jagatnata. Dé mangkin ngiring baosan Ida Sang Werkudara ring sajeroning jawis. Pitakén Ida Sang Ida Betara. Inggih, inggih, Ratu. Ratu Betara, swadarman titiang dados putra sakadi mangkin. Duaning wénten kecap sastra ning wasta catur guru cinanti baktin titiangé ring Ida Sang Agung Rama Renang titiang. Duaning uningin titiang Ratu, baktin pianak ring Sang Maraga Rerama, bilih-bilih sakantuné mauné ring mercapada. Ngantos lampung. Ing yadiastun sampun séda mani pungkur apan idupé wantah ngantosan néné wantah séda, mangda samata séda ngaturang bakti ring Ida Rama. Daging atur Ida Sang Bima, dabdab balung alus junjur manis Ratu, Ratu Betara. Anut kecap Ida Sang Hyang Aji Agama, anut daging drestan titiang irika ring mercapada. Baktin pianak punika ring yajinan titiang sasampuning Putra. Duaning wénten kecap, utang uang bisa dibayar, utang budi dibawa mati. Yén akudang Amun napi ageng utang pianak ring Ida Rama, awanang rikala Ida Rama sampun ngemasin aparan, patut pianak sané upapira. Mangda sida mawali Ida Sang Hyang Atma ka swarga loka, patut pianak nglarang upacara ring adi. Duaning punika Ratu, Ratu Betara sané kocap mamaos, sudarmaning Sang Ratu, sapunika alus daging atur Ida Sang Wrekodara.